dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito mesmo que sim. Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, o vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês como tá sendo aqui a minha rotina, né, de dona de casa com reforma, né? E quero compartilhar aí com vocês tudo que eu vou estar fazendo. Vou mostrar o almoço, vou fazer o almoço aqui pra galera toda, né? O marido, mais os rapazes que estão trabalhando aqui, que hoje vão estar colocando, dando continuidade no porcelanato, né? Vão mexer no gesso também, mas aí eu vou mostrando os detalhes pra vocês. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando aí seu joinha pra mim. Não se esquece de se inscrever no canal se você é novo por aqui. E ative o sininho pra não perder nenhuma notificação. E bora lá pro vídeo! Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed, from a window in the mighty clouds up high. I can touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a way. Gente, deixa eu mostrar pra vocês algo aqui que eu comprei, que eu precisava muito mesmo de comprar, que era um triturador desse aqui, gente, ó. É da Tupperware, tive que comprar da Tupperware, porque eu comprei, gente, vocês que me acompanham aí já sabem que eu tinha um, só que era daqueles que eu compro no R$1,99, então não prestava, gente do céu. Comprei, acho que foi três ou quatro bichinhos daquele e todos quebraram. Não aguentava essa cordinha aqui, ó, travava, quebrava aqui, não queria rodar mais. Nossa, maior complicação. Aí agora eu comprei um desse aqui da Tupperware. Olha a qualidade, gente. Ó, ele é firme, ó, não fica escorregando na pedra quando for puxar. Vou mostrar pra vocês agora que eu vou triturar alguns alhos que eu tenho ali pra fazer a comida. Então, eu vou usar ele. Aí eu mostro pra vocês, faço o test drive. Nunca usei. Mas olha que coisa linda, gente. Ele veio com um protetor de lâmina lá dentro, ó. Ele tá com um protetor. Aí, nossa, a qualidade é diferente, né, gente? Aí essa parte de cima aqui dele sai pra poder tá lavando só as outras partes de dentro, né? Porque essa parte aqui, se ficar molhando essa cordinha aqui, igual os outros, vinha tudo junto. Então, ia molhando muita cordinha e com isso ia prejudicando, aí estragava com mais facilidade ainda. Aí esse aqui não, esse aqui tira essa parte de cima para poder estar fazendo a higienização. Tem um botãozinho aqui, ó, que a gente aperta que solta toda essa parte aqui de cima aqui. Aí só lava essa parte interna aqui, essa outra parte de baixo. Mas, gente, eu amei demais da conta, nossa. Certeza que vou usar muito, porque é muito prático, né? Pra gente que é dona de casa, a gente busca praticidade, né?
You are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that I just need to feel loving. You saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms and I still want you back, back, want you back, back, back. Some say that love don't hurt, but I've got you stuck in my memory. Some say that hearts come first, but they've never known what it's like to be in love at 20 years old. We kiss in the rain till we catch a cold. Some say that love don't hurt, but I want you back, back, cause I got you stuck in my memory. I got you stuck in my memory. It's 2 a.m. and I can't sleep without you. And every wall is getting close, and I don't know what to do. Can't you save my soul? Can't you save my soul? Can't you mend my heart? Can't you mend my heart? I want you back, back. Gente, o almoço de hoje vai ser essa carninha de porco aqui, ó. Pernil sem osso, que eu vou estar fazendo. Mandioquinha, vou cozinhar uma mandioca. E vou fazer também, gente, uma saladinha de... Também vou fazer uma saladinha de maionese e uma saladinha de tomate. Tudo bem simples mesmo. Um arrozinho, um feijãozinho, vai ficar uma delícia, gente. There's some stains on your photo. Gente, dei um pauzinho ali no almoço pra mostrar pra vocês o andamento. Ó, já colocou bastante porcelanato. Quase concluído. O rapaz tá colocando um forro ali também, gente, ó. Então tá ficando bom. On its way out, I wasn't so
Gente, para fazer a nossa maionese, eu vou estar usando somente essa seleta de legumes que já vem na lata, ó. Milho verde, seleta de legumes. Aí eu escorro aqui, ó. Toda a água. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is... Prontinho, gente, o almoço ficou pronto, agora eu vou almoçar. Olha que delícia que ficou. Essa carninha aqui, gente, é de porco. Aí uma mandioquinha, uma saladinha de maionese, um tomatinho. Piquei, gente, o cheiro verde no triturador da Tupperware. Ficou bem trituradinho, do jeitinho que eu gosto, perfeito. Nossa, ficou muito bom. Aí pra acompanhar aqui, gente, eu gosto de colocar uma pimentinha, ó. Essa aqui é a cumari. Amo essa pimenta, gente. Tive que comprar outra, que a minha outra acabou. Mas é esse o almoço. Agora eu vou comer. Stay for a week or so. Just watch the con. Gente, pós-almoço por aqui, olha a situação que tá essa pia, um tanto de louça. Isso porque enquanto eu fazia o almoço, eu já tava lavando. Mas olha a situação que ficou. Olha o que me espera. Muita louça suja. Vou limpar, lavar tudinho aqui pra poder descansar, né? Primeiro tem que deixar tudo no jeito. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end, but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, 'cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say, but I'm afraid and I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. I fall into you. Gente, pós-almoço por aqui, olha a paz que está aqui no meu lar. Graças a Deus, concluí aqui, tudo limpinho. Passei um mop, né, com um desinfetante no chão pra deixar limpinho. Olha como ficou brilhando. Passei aquele desinfetante pra deixar aquele cheirinho gostoso na cozinha. As bancadas estão aqui todas desocupadas, limpinha. Uma paz, gente. Lá fora é que tá uma bagunça, porque como estão mexendo, né, na obra, os rapazes que estavam trabalhando já foram embora, o marido já foi levar eles em casa, mas amanhã eles estão de volta aqui. Aí aqui fora eu nem mexi muito não. As coisas que estão ali em cima vão permanecer ali, porque não pode ficar nada no chão lá, né, porque eles estão colocando o andaime toda hora, põe para um lado, põe para o outro. Então, ficou assim, gente. Então, lá fora eu não vou mexer, só aqui dentro mesmo que eu vou deixar essa paz aqui, tudo limpinho.
Tá tudo em silêncio aqui, porque as crianças foi com o marido lá pra levar os rapazes. Aí, enquanto eles foram lá, eu dei uma ajeitada aqui na nossa casinha. Agora eu vou encerrar aqui o vídeo com vocês, toda descabelada, suada, mas é assim mesmo, né, gente? Pra cuidar da nossa casinha vale todo esforço. Nossa, gente, pra mim isso é tão gratificante. Quando eu vejo assim tudo limpinho, tudo arrumadinho, pra mim não tem nada melhor. Agora é só descansar, ficar tranquila. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece, gente, por favor, de deixar seu joinha aí pra mim. Se inscreve no canal se você é novo por aqui e ative o sininho pra não perder nenhuma notificação. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!